So, dear God, good morning. Atong istorya karon is ang kuan. Ano man sa may gusto. Ngo magapil-apil man ka diri. Magusto ka magkuan. Si Madam May na napaakan sa giring. Napaakan og giring si mama. Kinalan. Tanawa galing daw. Ati, oo, sige, Tanawa sa mana. Sa mana. Kana una ra Unsa mana? Amigas man siguro na. Narang at bang Kami at bang. Kani. Kani ba dili maklaro kay ang nakuanan gyud kani So ato ipaybalo sa tanan nga si mama nakapaakan og iring. Kinsay na So kinahanglan na mo nga ipa-injeksyonan si mama. Nanawagan ko nga kamo motabang sa among pamilya kay si mama na paakan og iring. So kinahanglan makabalo mo nga si mama kinahanglan maadto og center kay para magpa-injeksyon. Okay? Sige muna siya karon. Larga, gulata.